Desa Banjarmasin Pos. Ini ada sekarang durian apa, rambutan ini ada yang 4 ikat 10.000, ada yang 3 ikat. Bedanya apa, Bu? Bedanya ini ada lagi ya. Kalau ini batuk. Bedanya kalau ini menempel di bijinya, kalau ini tidak menempel. Contoh, Bu, contoh. Terus ininya jadi ini kalau yang bukan anta lagi, ininya melengket dengan bijinya. Kalau yang anta lagi kita buka, yang anta lagi apakah dia lengket? Ini dari mana, Bu? Oh iya, lebih manis dan tidak lengket dengan bijinya. Menurut ibunya ini yang ada kuning-kuning ini adalah dari antalagi, jenisnya antalagi dari Nabahan ya. Oke. Jadi ini lagi musim. Beda, ada yang merah, ada yang enggak. Bedanya ini lebih murah yang merah karena itu katanya batuk itu maksudnya dagingnya ini lengket dengan isinya dan rasanya lebih kada begitu manis, guys. Nah, itu dulu yang dapat kami laporkan dari Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.